Dom Virgílio Kardeál husu ema hotu kria pás no estabilidade iha nasaun. Hafoin misa Domingu Resurreisaun, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB husu ba ema hotu-hotu, liuliu joven sira atu kria pás no estabilidade iha nasaun, hakribi violénsia no sala sira hotu, nune'e bele moris iha sosiedade ne'ebé nakonu ho domin. Nu'udar sarani, Jesus nia hanorin, ita kaer nafatin ba Jesus nia domin ne'ebé la halo diskriminasaun. Injustisa mosu. Buat ida iku buat naran sira-ne'e mosu, wainhira ita la tane aas interese ema hotu ninian. Entaun ita sarani, tanba ne'e mak be durante Semana Santa ne'e ita rona nafatin Jesus ne'e mai nu'udar servidór, ida atu serve. Serve ne'e katak tane aas di'ak ema hotu ninian, di'ak rai ninian, tan ne'e mak apelu ida ba ema hotu-hotu nu'udar sarani, mai ita banati tuir ezemplu ita Na'i Jesus Kristu ninian ne'ebé aprende atu haluha an. Loos duni ida-ne'e la'ós fasil, maibé ita hotu aprende. Tinan-tinan ita aprende, neineik-neineik, hodi buat hirak-ne'e mak ita bele lori saida, ita bele lori valór foun sira. Atu hametin justisa, atu ema hotu sente duni justisa bele ba ema hotu. Atu violénsia bele hamenus, wainhira ema hotu, inklui joven sira. Liuliu joven sira. Atu Páskua ne'e, nian ne'e, ita mós aprende banati tuir Na'i Jesus Kristu. Atu hakuak ema hotu. La'ós ho violénsia mak ita manán, maibé ho domin, ho fuan. Amu Papa dehan beibeik mai ita hotu, liuliu nia mai ita-nia rain, nia mós fó hanoin mai ita. Dalan atu harii pás la'ós violénsia. La'ós ho tuku malu, la'ós ho tuda malu. Ita haree saida? Ita haree Ukraina ho Rúsia, ita haree Palestina ho Gaza, liu Ukraina ho Rúsia, hanoin ka hanoin ida. Sura liu ba sira-nia forsa. Maibé, ho kilat, ho teknolojia, la'ós dehan katak bele harii pás. Maibé aumenta saida? Aumenta ema mate, aumenta ema kiak, aumenta ema injustisa oioin iha mundu ohin loron. Kardeál mós husu ba sarani sira presiza rona malu, perdua malu, hadomi malu, no mós valoriza malu, liuliu hametin fraternidade umana, nune'e bele moris tuir saida mak Jesus hatudu ona, liuhusi nia domin ne'ebé boot tebes, fó nia an mate iha krús, tanba ema hotu nia sala. David Gonçalves, Marcelina da Costa, GMN.